Ceach de cúig an cúgiú ceach déag ig a géili. A cháde, tuaramid sasbeg don na ceoltóirí go fóil. Agus inis, tá brian ón úlain chun scéal ón méileadis a insin dúin. Uai brian dúis leis a scéal seo scail imlíana. Taras an aireachtas an dúis a fuairse. Chwaid taig na cuaiche réanach lá. Rug sé leis de bond chun gaún i cheannach. Chunnig sé ceanna hetin leis. Runne sé nónaid. Hánig fear a gána chuige. Diar hí taigde cé féad a bheith huaéir. Dúirt sé nach níalach sé fí bhun de bond. Hedig taig 8 bond éir. Chasia tamil fada maragáil le chéile. Runne siad maraga fí dheire 9 bond. Dimi taig an sin agus di sé dhínéir. Fuair sé aister agus chuideir an gáune agus gab sé an bóthar a bhaile. Tar éis teachta bhaile dó, thug sé dhearacht chur sa chró ach ní rachach sé an dó. Bhí sé rá dhíganta. Ghlí sé a madra chun brehéir ach ní bhéarthach. Ghlí sé a mata chun an madra bhuala ach ní bhuailthach. Ghlí sé a tine chun an bata ró ach ní róthach. Ghlí sé an isce chun an tine bhuacha ach ní bhuachach. Ghlí sé a mó chun an tuisce ól ach ní ólthach. Ghlí sé a múisteir chun an bhó warú ach ní waróch. Ghlí sé a téad chun an bústeir a chrocha ach ní chrochach. Ghlí sé a bhrancach chun an téad a chdeme ach ní chdemthach. Ghlí sé a gat chun an francach a warú. Bhíon catín glik agus dúirt sé go néanthach dád a goch taig brean beg banne dó. Thug taig an banne dó agus an sin, warí an cat an francach, chrem an francach an téad, chroch an téad an bústeir, warí an bústeir an bhó, dól an bhó an tuisce, bhuach an tuisce an tine, rói an tine an bata, bhuail an bata an madra. Rug an madra an gáin agus chuir taig isteach sa chróe gan dua. Sin agah mu scéalanis agus má tá bré gan bích ach ní mise chum ná cheapa é. Mahu. Ceach de sé déag an séú ceach déag tar éis a chéili. Conas a hatin an céile liv. Hatin a rinkilum ach ní rah mé róhásta leis i scéalaíocht. Chuir mé an spéis na hóráin. Go mór an dá cheán a dúirt éman mac an mara. Tá éman an bhaich ag seanós. Is minic a bhín sé a radio tá sagad. Hóla mé go minic i radio na Gaeltachta. Tá dúil mhór agam sa seanós achas cumulum an nóas an scéalaíocht. Is fear di. Is minic a derin sí lumsa. Go mín a nummer go chursís an tua agus anmhithe sna sean scéalta. Agus bíon cuid bhacha páistúil freisin. Beidir go bhfuil cuidin cheart agat. Ach tá chéard féin ag an scéalaí. Agus nóí, más fíor gur bheith séal na túise a léiritir inta ní híine sin. Ní mór a chinamh, go míocht na scéalta sin an nethir sin néirin, sal raibh caithead mhór ná baile mór sa tír. Se, agus is sama údar mór a bhuna i héthar litríochta scéalta ón méileadis. Ceach de seach déag
an seachtú ceacht déag, eiste. Céir tair siúlan is agat a wiris. Tá mi scríomh eiste don leabhrán atá olbhú ag gomon staire agus seandolaíochta. Agus cén solas atá agatsa a sais sin. Tá ormsa cursí sa dhéanamh na cuairteanna filíochta agus a néfachta bhí acha. Tá daoine eile chun tuairiscí a thuairt a geol agus a gathbhaimsire. Cé eile scríhí eistí daoibh. Tá an caithear loch le dolisteach sa scail i nniuh. Bheachant a dhéanaach duine de na bráthir Críostaí eiste na cluichí. Agus chola me i nniuh freisin go bhfuil an teaspag protestónach chun ceann eile scríomh. Tá sé sin in nódar ailtíireacht na gasláán agus na manistracha. Ba chóir go meach an leabhrán go maith, achas trua gur seanstair fad a bheith an. Ó ní ha. Tá bart agan písí bheith an faoin scríneoirí na líne seo, faoi bhhairtí nó cain, go dhéanadí a trocadir agus a leithdí eile. A mai chur síos faoi Is omarad a bheith an. Seo, tar a le, go bheice tú an písa tá déanta go féin. Ceacht a hochtéag, an tachtú ceachtéag, na cuairteanna filíochta. Nó de brise bhaid na gael sa seachtú hístéag, darthaíonn saol gaelach go mór. Hit na seanscaile na filíochta as a chéile cheall pátrún. Bhí tradiisiún na filíochta an láidir áfach. Ní héanaíonna mar sin, go dagach na filí le chéile go rialta. Go mór sa nachtú hístéag, chun cuasaí léin agus cuasaí filíochta phlé. Cuairteanna filíochta a thugtaí na cruinnithe sin. Gan áras ba mhór idir na cuairteanna agus na seanscaileanna a bhí cháin roimhe sin. Príomhuile an cheantair a bhí a gceannas chruinniúid an chuairt. Díreach fhí mar a bhí na gú lé i nniuh, bhí cnámh sparannéigen le plé gach cruniú. Dína bochta ba dhé mórán dilí na gúirteanna. Agus is de gná mhuintir na héireann a bhí díos scríomh. Cé gur hit na seannósanna scríneoireachta filíochta lár, níor ghearmod na filí gur bhíad féin éirí an tean léin. Dá thora sin, ba vinnig na filí ina gceannarí náisiúnta ina gceantar féin. Maireann cuimhne mórán de na filí i meas gaelgóirí go dtí an lá nniuh. Ceacht a naoi déag, an naoú ceacht déag, cuairteoir. Eist, chud an éigean a gluach mo. Ní raibh me se aonní, tá an gceata oscailt chuma. Brenny amach hibé scéile. Cuir mé geall go bhfuil den án. Tá an ceart agat. Tá saidúr mo. Cén sort duine? Saidúr. Nó duine éigean chuma a bhfuil éide saidúre Ó díogat sa dhéagláin, tá míle fáilte ród. Níor ahan mé ag an neata tú. Gur amach agat a cheáin. An tú sin dhéagláin. Chana héamh go raibh tú a gluach? An madara go bhí faoi deara Thosí sé tafan nuair a tháinig mé go dtí an gceata. Go sábhála dí sin. Híl mé go meach taigeann seo, chud mé scéal isteach aige a rá leis go meinin seo. Béidir go mé sé an seo sula bhad. Seo, tar le agus druide níos chuna tine. Déan a dhuine. Druide níos agus inistúin i dhéobh de híre san Afric. Ní siad a bhí an na néchar a cheáin. Ach ín seoid mé díomh marall ar an áid ceart go leor, má tá spéis a go bhean.
Cecht de fiche, an fichu cecht, flá heol. Is tócha go raibh saol an bhreo agad a mohan. Bhí sé an des fad nuair a chuamar a dahí na háite. Ach a bhfuil is agad, bhí me uignach nuair a chuaigh me an dús. Bhí is tócham. Cad é an rud is smó a bhratú bhuit? Eisteach go leor na phlána ceol. Ní raibh me géan lá ceol le fada. Hír me go raibh tú ag bhlá an orí. Bhí me sa bhean edhar seirbhís leis na náisiúnaontaithe nuair sin. Agus bhí méid eileach den éidim arún orí. Ní acha tú an lá riamh mar sin. Bhí méid phlá ceol na héireann go minic, ach ní raibh me riamh ag I gceann áitiúil. Is beag atara, hí na mílte ar na sráidine an seo, agus bhí ceol agus óráin ar siúil an ngach éanáid. Bhí dín ar lóistín in a haonteach, agus bhí béilí le fáil sna siúpaí go léir. Bhí dína garán ar nóí, ceap siad go raibh an nniumarcha ólacháin an. Cecht de fiche héan, an trénú cechtas fiche, an cuartóir. Bhí déagláin an seo ó híine bheit haig, heastí bhaid tusa eiceol. An nóir tú leis, go raibh súil an sealam roimh a hocht. Dúirt, bhí mé géirí a chuineáil, ach duime sé timpeall a 7 chlog. Dúirt sé go raibh obair a dhéanamh. Hír me go raibh sire aige ó tháinig sé bhile. Níl sé ach a cabhrú le nathir I bherim. Bhuachal deas atá an bhuise. Agus bhí an saol díon go leor ar a ddéireann, agus é mo san Afric. Tá mi ceappa nach raibh cuasaí ráalcha an. Bhain siad ceolas, agus bhí ardmheas ag na daoine an bhaintir na náisiún aontaithe. Creidim go nearna siad obair wathán freisin. Der dín áirithe nach nearna siad dad a riamh. Deirtar é sin, ach ní eictar dom go bhfuil sé fíor. Tá déagláin réiles go ceann tamil éichuma. Nach mé fille an Africa ríis. Ní bheith, tá scatile a dul amachchucha an bhí se chugann. Bhí an scéal san nuachtáin inniuh. Cecht de fiche dó, an dó cechtas fiche, slán. Tá taigh agus nóra a leanta saoire. Is cear eile go mbeidh siad a gimimecht do bhaile. Tá taigh go tuairt cuide do bhuidiris agus do chaitlín teacht chun daoinéid I nóstán na carige. Nach álainn ar fad an láe. Is bra díobse a bhíonn an seo a gcónaí. Ní bhíon an aimsir chomh seo a gcónaí, bhíon an gíomhre go donna. An fada atá fáca agat. Gá lá. Ó, tá chaitlín chugainn. Bhí mé díreach an meabhrú do bhuidiris a chaitlín, go mbeadh ar leitheanta saoire thart aró máireach. Bé bhuise, nach trúa go agam deirilú. Is trúa. Ba mhór linn an bhirt agah a theacht chun daoine linn an óstán na carige is títhe máireach. Cad a dhéanahí na páistí. Tú de mise aire don na páistí. Ba bhrálinn si bh réana bheith linn, ná bach leis na páistí. Ní bheith éon bhail arthú. Racha mise an, má hen tusa an. Cuidir me gléach go háin an óstán inis, agus cuidir me bord an áirithe. An gá é sin. Mar an dhéanann sin, béidir nach meach ceannar bich le fáil a máireach. Ceachta fiche trí, an tríú ceachtas fiche, san óstán. Seoghid te beachlár a ghinúsil. Ar bhailíh deach dús. Uwa, céirt óla tú, nóra? Óla mé brínín sirise, gur ma hagt. Réan fína domsa le de hell. Déanaí sú ar áiste mach nó go breá. Ní ólam sé néchar.
agus glunne beurach domsa. Gormahagat rinnuasil. Turme chugiv na dochana láithich buil, agus féti siv an béle ordu an sin. Tá mór an daoine seo nacht nach bhfuil. Tá náid lán go doras. Seo thugann an freastalaí hena féin leis na dochana. Tá an freastal anmha an seo. Sláinte bha chugad. Gemermid beo an náam Siríis. Léhime an bíochlár fechans cén ráwa tá fáil. Anra tuv, anra tanai. Turcaí rósta agus líomhás limni. Marteol rósta. Cos cuireola agus anlon. Muiceol rósta agus anlon úl. Prátaí rósta nó brúti. Pónarí nó cabáiste. Treifel. Uachtar róte. Torri úra. Té. Café. Keirdas mailev ichi, rinnuisli. Ceachtas fiche cahéir, an carú ceachtas fiche. Lóistín. Tá me lorg lóistín a bhenatí. Is agalum nach bhfuil slí bích fácagam, tá mór an cuairteoirí timpeall. Béidir go mbeadh áit ag liamónéil. Bhí me hir le liaman orí, ach tá sacrúdéntaige bucha líon goláiste gailge chameadam líana. A bhfuil is agad an teach ósta móthar go sean talamh. Cuir hí me geall leat inis go mbeadh slíonn sin. Bhí meistí an láfa dhéireán. Is deas an áite, ach tá sé róchastasach. Tá seomra folca príváideach le gach seomra leapháin. Agus tá líd á réir. Fanan sin nóméid. Tuair hí me nuas mo gur a fuorchagad. A féig. Seam, céir tá bhuait? Tá fear an seo le fisrú faoi lóistín. Bhí sé an fánacht le liamónéil. Ach níl leabar bích fácaig liam. Nach bhfuil. Agus níl sléige iníon ach an eiridas dócha. Níl is agam an meach áit I decha drichid. Béidir go mbeadh. Bhfuil séireann sin, agus aber le benatí go raibh tún seo, agus gur mise a chur chuice tú. Ceachta fiche cúig, an cúgiú ceachtas fiche. Taristeach an máisteach. Taristeach, báfar am an sin tú faoin máisteach. Chuir benna I bhara an seo tú a dearan tú. Cuid, dúirtí gur cheapsí go meach seomragad. Dúirtí go gabhráfáilim. Déan ha mé sin. Dál an scéil, nach tusa a bhí héisig liamónéil an orí. A bhfuil tú mór leis gcónaí. Táim, ach tá buacha líon go láiste teachchuige. Tá, bhí sé daige an bhí se caite freisin. Honnig mé scatacha a gabháil hartan is féin. Seam, tá seomra agamsa, ach níl is agam meach sé irúnachtait. Seo leat go bheice tú é. Ceir go leor? Sin é. Brenna éir, agus abarla mé mar a bhfuil tú sásta. Ní léon lectrachas agan go fóil, ach tá an gás go má mar tholas. Bei mé lán sásta lum féinin seo. Tá an seomra folca, trasna an seo, I bára staire. Mesim go bhfuil gach éad a gceart. Cé bhéad a bheith éir? An me cháfún déag in aina seachtaine róhromart. Ceachta fiche sé, an séú ceachtas fiche. Ticéid. Tá Seosaf go mó. Níor chóla mé éana glúisteán na techt. Rothar atá aige. Dé bheithe sa chugainn a Seosaf. Go maidir sibh.
a bhuiir na ticéad an chluiche ó Hémas. Bhuair me ceanúi, ní thuúrach sé a hiile dom. Níl siad aige, ní ra bheigech cean amháin nuair a bhí sé sa bhailir maidin. Der sé go bhfuil siad an gáin. Sin é chomhla mé inniuh. Bhí fearan seo agus dúirt sé gur cheannaí sé cean chúig funt inné. Is mar sin a bhí na gcónaí don na cluichí tábhachtacha. Bheith slú a mór a láthir is dócha ag na cluichí dé dónaí. Bheith, bhín slú a mór a láthir a báirce chrócaí do chréibh na héireann, sa fel agus na manaíocht. Mar sin féin, deirtar go bhfuil máthe deachtar na cluichí. Deirtar, ach ní sléide me. Bhí mé géisteach le fearr chláir telefíse an líche faoi dheire, agus dúirt sé go bhfuil suas le 100,000 duine idir agus Uachalaí an nimmirt inis. Ceacht a fiche seacht, an seachtú ceacht is fiche, Horc a chrócaí. Ní rud nó é slittar ná cumán. Ní lis a géim duine caiithne imríomh na cluichí seo don chéadú éir. Tá umánaíocht dá himirt le breis is 8,000 bliain, agus tá an fel ó héas de ciana. Speag duine néirin nar imir ceann den na cluichí seo uair éigin. Féach an suhantas a Joseph. Ní limse chun ceann a chur mo chasóg. Is fearr lumsa hat a pápéir. Féarrite cá bhuair sé é. Chunnig mé á cheannach. Bhí fearr á níal agus sinne teachtasteach. Ó, sinne an tart asbog a déanamh ar a musca ina bhfuil an taoiseach. Bhí an tálinn an áid seo bhaint amach. Tá raircha gachéad ón ádáin seo. Féach na slóite hálarch na cosséideag agus heastán na jógáin. Tá hart 9,000 duine an seo déarrain. Féach hála na leis is staide, tá an tuachtarán na teachtasteach sílim. Fecin buin cheol ár daine hísag bun na páirce. Tá siad an olbhú féin chun órán a bhíonna hennim. Ceacht a fiche hocht, an tochtú ceacht is fiche, turas an áardchahéil. Dúir domaid sin, chuir me sa taxi iad. Nach raibh glúisteán agat nuair a bhí tú géirí an lá faoi dheire. Tá glúisteán agam le 2 nuas, ach tagam isteach sa chathir ar a trein. Cáir mé an gile a thugamach na málaí dúin. Tá sé mithe ais isteach sa stáisiún. Híl me go deochach sé amach agam. Hestaí óim síntús láimhe thuairt dó. Rinne mise é sin, thug mé 10 bingin dó. Éile inis. Heice míid ar báil tú mar sin. Tá muiris agus Kathleen a taistil sa taxi. Cuir an Kathleen ceist bhuiris. Cén áit é sin a bhuiris? Cén farig na bheis an hall? Sin é hála na síirse, is an seo díirech a tháinig na hóglaí le chéile don éirí amach fadó. Ní raibh farig na bhát mar sin an 1970. Ní raibh, tá sagam go mánach raibh. Tógah an áit sin ar láthir a teantí. Féach na glúisteán gléir bhuiris. Tá an trácht andan inis. Nílas agam an éirí ílam mo chud siúpadóireachta i dhéanamh in éachar. Fuaimena na Gaeilge. Lí, Lí, tí, tí, té, té, gé, gé, bá, bá, fáil, fol, ól, ól,
Bo. Bo. Su. Su. Ul. Ul. Min. Min. Fizz. Fizz. Anim. Anim. Kesht. Kesht. Freshen. Freshen. Mak. Mak. Blas. Blas. Bog. Bog. Moll. Moll. Hug. Hug. Turris. Turris. Dalug. Dalug. Dia. Dia. Riar. Riar. Suas. Suas. Rua. Rua. Sais. Sais. Rairk. Rairk. Fauleiricht. Fauleiricht. Ljaur. Ljaur. Pakka. Pakka. Queen. Queen. Pakka. Pakka. Peen. Peen. Buin. Buin. Bon. Bon. Bean. Bean. Be. Be. Tri. Tri. Tu. Tu. Ti. Ti. Tit. Tit. Dri. Dri. Shiad. Shiad. Di. Di. Quid. Quid. Ka. Ka. Cois. Cois. Kjol. Kjol. Kial. Kiel. Ga. Ga. Gael. Gael. Kug. Kuig. Gel. Gel. Much. Much. Drama. Drama. Immel. Immel. Nomad. Nomad. Banna. Banna. Fan. Fan. Banje. Banne. Maddin. Maddin. Ngare. Ngoise. Ngel. Ngoil. Njal. Njol. Njette. Njette. Fadde. Fadde. Fag. Fog. Fær. Fær. Fu. Fu. Voel. Voel. Vær. Vær. Vi. Vi. Shervish. Shervish. Mass. Mass. Doris. Doris. Lostin. Lostin. Shli. Shli. Chiz. Chiz. Buchel. Buchel. Michart. Michart. Ched. Ched. Ra. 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 Yel. Yil. Yia. Yia. Hanik. Hanik. Hit. Hit. Lawn. Lawn. Bell. Boil. Low. Low. Ja. Law. Lar. Lor. Tracht. Trocht. Dierig. Dierig. Lahis. Lahis. Abitur na gailge. A. B. T. D. E. F. G. H. I. L. M. N.
A, P, R, S, T, U. Cecht a fiche ní, an naú ceachtas fiche, I maiile clia. Cáracha se bhanis. Is siúpadóireacht. Testí nó chatlín gúna cheannach. Agus céirt fútsa bhuiris. Bhhailumsa cuairte thuairt roinnt de na háiteanna stairiúla sa chathair. Rachamuid wus go fada le hard efige foist. Go bheice tún dealamh de chó cholanne táin. Sin an rudaí anamid, agus seo roinnt eile de na rudaí atá socair catlín doin. Dul go dtíon músaim náisiúnta, go cíl Mhainán, agus in dhé sin go raibh glasnaíon agus Stop bhuine. Tá glasnaíon a bhd amach. Agus ní bheach an prísún ysgailte neamh. níor bhailim dul bhhaile mar sin féin gan roinnt na háiteanna stairiúla eiceáil. Tás agam nárbha, ach ní féidir gach éon rud eiceáil an éon láháin. Cad a dhéanamid má se? Rachamuid isteach sa bhúséim dús, agus tuairimid cuairt chúpláid. Níos se bhéan dínéir. Ísamid nínéir I deach ósta éigin a lár na cathrach, agus is féidir linn bóla libse ina dhéirse. Ceacht a tríocha, an tríocha dó ceacht, sa teacht tábhair na ríis. Dáil an scéile díam dhéaltú an seanglúisteanna bhí agat. Díal? Díal mé nuair I cheannaí mé an ceann nó. Bhíon ceann sin go mábhaise. Ní raibh. Bhí sé tite me sa chéile. Ní bhíon éon bhathanta tar éis cúpla bliain. Tar éis cúpla bliain na der sé. Bliain díirich a bhíon ceann sin agat, nach a. Ná bí má go fum. Bhí sé tamil fad agam. Bheadh sé céalmhór gan éad a chuméad róada. Bheadh sé deas, ceann nóáil gach éon bbliain, ach féchan costas a bheadh chuir le héad. Tá an ceart agat. Tá siad róga fad. Nach bhuairtasa ceann le déana I chomá a fádraic. Ní bhuair. Ní léon cheanna ní seagam. Nach bhfuil. Bheas mé go neachaí tú hart an glúisteán an tamseo réir. Ní dheachaí bhuise. Ó, féach. Tá sé déanamh an ní. Má hagan seán a haig, aber leis go raibh orm imimecht go lua. Déirí má eice mé. Tóga mé na gluníise, Winúsil. Ceacht a trícha héan, an téanú ceacht is trícha, an chlár telefíse. Tá an chlár telefíse hart, bhí sé go maith. Bhí an chlár sin go maith. Is mailam go mór, bheith féchant na capel, is iad a léimt. Barlam sa go mór bheith láthir ag an teisbeantas. Is bralam na dahanna go léire eiceáil. Bhaca tú nirid sin dahanna le chéile riamh. Dúmh, bán, goram, dearag, buí, winne. Mar bheith seoda bhéir glas. Caithí tú lá na mánána stócha? Caithí le cúnamh dé. Dí riomh, ó táim déanach, tá an telefís hart, cé bhuaí an corn. An captain ó Cali Loch Lee. Bhui sé timppla a chúrsa an bhar fad. Cé bhéad lochta bhí Ní ra bhéon lochtair. Gnóhí sé lán bharcar gach éon bhauta. Dóbir dó uair nó dó áfach. Ní einhonn se drothíireacht th sáiríireacht. Bhfuil cos a deirí an chapel, bar ceann na gataí, agus chreise go maithe. Bógáilead go diteach sé, ach níor hit. Cha sé cré agus clocha isteach san isce uair eile, ach níor éon díomháil é sin. Ceacht a trícha dó, an dó ceacht is trícha. Capel. Marcach an bhathe sé siúd. Rinne sé dearmad a bháin a ddéireann. Dúirt an tráchtaire nach nearna,
ach rinne sé trí cíine é. Thug sé faoin neata ach leag sé. Bhí leis céalaige, bhí sé gan bheith ar fónamh. Féach, sin é coran na náisiún. Ba an tuachtar an ar báil agus feiceméid é áthúirt den chealach. Tá sé ceir bliana ó fuair saitiúr ó aram na héireann éon dúis mhór an seo. Nach raibh fuair an aram an seo na ré? Bhí ach ceapam nach bhuair séad éon dúis. Ní raibh an cealach a marcaíocht an trásin. Nach raibh? Ní raibh. Sin é an uair a bhí lámh leis briste. A bhaca sé bheith bápéir cadúirt an corneal ó néil ag a gruniúin ihe fa dhéire. Ní acha me. Dúirt sé nach bhfuil go leor capelán don na taispántais go léir a bhín ar siúl. Dúirt sé a rí sé gá bhí ó hin. Ní ceart ó bheith caint mar sin. Ní léon aspa capel orra. Aspa eilúna do warca jóga an rud a smó tá ar asún nach cha. Bích geall gur beth. Cecht a trícha trí, an tríú cecht is trícha, dónach cásca. Tá mór an tarasóí timppla aniuh. Bín an chathir lán don cháisce gcónaí. Seo brostaíart, bain na slúite teacht ó nefrin. Ná bích éon deabhart, ricí seán isteach sin san áite déin sé gobair. Racha muid an áirde stairán agus ba rairc anmhathagain. Ní acha mé an áit sin oscailtírí a bhaid a dónach. Ní gnáthónach é seo, agus mórthúil anspéisialta is sé mórthúil na cásca. Sé seán taon uair a bhain sa bhliain a mí na taram a marseáil ar shráideanna na catharach. Is fearr lumsa na banaí ceoil na ringceoirí agus agriachtaí dála chunna na Gaeilge agus na Cumann Sport ná aon chuidealaid an faráid. Bín an ring túnsclaíocht an faráid go deas freisin. Nach deasaigh na bratacha agus na bláhan na go léir thuasan sin. Cé churánaíad? Firón márdas a runné. Bhí mé an agus iad agur suas. Ní ra bhéin den na gobair arú nuair a bhí me sin seo né, agus bhí sé né ceithir an uairsin. Is tócha gur an dhé sin a tháinig siad. Tá an tálinn, sin é seán ag a doras. Cecht a trícha ceithir, an cearú cecht is trícha rásaíocht. Ní mór don brostú híle. Tá me súil le seán a heachta bhaile. Híl me go raibh sé sa bhaile hana féin. Chonig me gáháile dróntí é agus mé teachta le ó chéanamh. Bhí sé sa bhaile ach diime séisteach sa tráid. Tá rud éigean cear leis an luistáin, agus tá sé géirí ceann eile áil ar cís. Tá súil agam go néróí leis ceanáil. Tá na éilehhartha ag daoine tá dalchaigh na rásaí sa chorach. Is chundal go dtí an corach atá an luistáin bhuaine chomá. Ní bhacam se riamh le rásaí. Ní léon eolas agam faoi chúrsaí capel. Is beagolalas tágam féin fuha. Cuirim geall beag ar chapel nuair a hetní na enimlum. Ní mar sin de cheann áfach. Cuireann sé geall gacha éon lá is dócha. Ní chuireann, ach tá an choramach aige ar na capel. Níl capel ná marcach sa tír nach bhfuil is stair agus a chréithaige. Is dechar cúntas a chamád ortha go léir. Steachar bhuise. Ó féach, tá sé an déanach. Caithfidh mé brostú nó bé seán sa bhaile Róm. Fanhí sé leat. Fanhí, ach ní ró hásta bhé sé. Bheall mé dóir maidin go mbeidh olibh nuair a thucadh sé bhaile. Cecht a trícha cúig, an cúgiú cecht is trícha, deascéal. Lí brandan ó morchú pad a bhí tú amó. Is mór a croe, bhí sé seo nuair déire mé ar maidin. Cad a bhí uí an taras seo. Go gur fása ticéad do cheol chuirim na cásca chuige. Chuir mé chuige iad. Ní falláir nó ní bhuair sé iad mar sin. Cad an sais duine cibé scéala
Crotichána sé hé, ach tá sé macánta. Tá sé siimplí an féin. Híl mi sé gur bhamadánamach samach é. Bhí sé firídim a bheicim go minic tú. A bheicim mar céile féin. Nílas agam cad a bhí ach ní héan amadán é. Dálann scéal léitú an litir a dog méar an mórd nuair Jimmy Nóra. Níor lé, ní dúr túla mí léamh. Bhfuil é an dá scéal ínte. Dearim se leat go bhfuil. Mise a ceapamh don fós nó. Cógárdachas. Tá sé tílte go maith agat. Gabhamach agus iniste de bháthir mar eolir. Tá an teolas eici agus acha fad hana féin. Bhí mé caint le maithir sa tráid. Her dúirte, Té a bhile láireach sin agus inis do híle faoi. Ní dhearna sé cógárdachas lum ná feic. Ceachta trícha sé, an séú ceachtas trícha. Taras na cruiche. Cábhfuil de feán a chaitlín, im a bhála, tóg amach é, agus curnótach ag donacha rá leis teachta tríalarin, tróna dé sarin, chun sin na húirt go stáisiún na trénach. déan hí mé, Bhfuil sé féin chun taras na crúthe a dhéanamh, níl. Bhí sé an hana, agus mesan sé go bhfuil sé ó ghainseirech. tá sé go gachéród na héamh más fíor go nearna sé hana é. Cé go sagart a bheith ar a tréin ar a memídna. An sagart ógus dócha, an sagart paróiste a chué an an orí. Nach é an sagart paróiste a thugad bhí ó ggólaistit. De bé, sé tá agrú, Deirtar go bhfuil céarán má cóthaí a dulán don éithú thuair. se. Nílas agam an é an fichiú nó an deithú chuair ige é, achas taras a thug sé an. Bhí sé ginsin dom fuga. Deir sé gur minic a chanig sé timpistán. Manam gur hábháil céarán féin duine an lá. Chúla mé sin. Gortaí a fear an necilis, agus bhí chiarán a chasóg féin a chuir an nósir chun é a chuneáil te. Is feardat an uachtána chur bhuait, agus dul a chola. Ní bheith tún an éirí ar maidin. Ceachta trícha seacht, an seachtú ceachtas trícha, óráid haig. A mai síle agus a fear céileán, Bei, agus beidir a thir cheanán. ní hiú go sesin. Ní léanach luisteán aige. Caí seán gáháil fan a chunne. Racha sé fé chunne bhuiris chomá. Ní léan chial aige. Téin sé tríal a gachéan duine gcónaí. Se, caí me féin cúpla focail rá tar éis sé dínéir. Agus ní léon túirim agam cad ba cheartam rá. Ní léan tuair agamsa ach an irid. Cad déir fá leis seo mar hús. A chahirirlaí, a ghaoin uaisle, cé nach bhfuil éon taithí agam labhairt go poiblí, tá áthas orm. Ná habar é sin. Láir go nádúrtha leo, agus is fear éaró leat. Cad is dóile de seo má se. Cúis áthastam gur iarmharm labhairtin seo nacht. Gám buchas liv, asacht fáilte mar seo go Róm. Tá rá ar an agriocht teanneamh, dúhar na hebre a rinneamh le blian in uas. Blian is a take seo, bhí si beagnach scrista mar agriocht. Ach, trí Is féidir a caithíirlach nó bhola, ach bardis gan éon duine cháine. ceachta trícha hácht, an tochtú ceachtas trícha, an cruniú. Bhí crinú den na tuismitheoirí agus den na múntóirí sa scoil a réir. Bhí síleán. Ní dáiscéal a fuairsaí. Bhí an múntóir mathematike mí hásta le dulchan cín na báistí. Dúirt sé gur mhinic nach near na seán a cheachta na baile. Go bhfuil díarin, cad a dhéanamh míad an éachar lo, Dús iad a stop a gin sin breag. Dúirt seán leis a múntóir gur cháil sé gá héics leabhar, rud nach nearna. cá bhís dit nach nearna. Bhí sé cuardach a chófra dóibh réad, Huair de mis a bhála
agus fuair mé ániad. Ní raibh siad cáilte, ach ní a bhiú leis a bhála chuardach a gceart. Lárói mé lo a luathe sa bheith an litir seach síoch na hagam. Caithí siad éireadh thuairt a go leabhar. Caithí siad freisin a go ceachtain a dhéanamh. Dúirt a múnteoir matemaitice go bhfuil bhirt acu nachúramach agus gur minic a hagan seán isteach agus gan éon obair bhaile déantaige. Ní bheith éon chead acu festa féchant ar a telefís gan na geachtain a bheith déantar dús. Agus scrúdói mé na ceachtain a freisin ar aglaíad a bheith anéanamh ar nós cumulum. Tá siad ánéanamh in istíirech. Ach ba deire acu sul am ein litir scríf agat. Dar féchant ar dús. Ceach de trícha naí an néo ceach de trícha. Banú na tuiche. Ní maith lumsan néchar an tarú tá teachtar an áitse. Canna heb nach ma, nach áthúch an féw sé. Ní ha wise. Nuair bhí mise mar óg, bhí mór an ferimóí began se. Agus féch cunas mar atá scéalan is. Is fiar gur séig mór an dín an talamh le blianta nuas, ach nín seo bháin a hálan saisin. Fai buidir náisiúnta se banú na tuaithe. Beidir é sin, ach sin talamh an sefris nádúra is tábhachtaí, agus dá rééis sin, sí nerimóireacht an tiúnscoil is tábhachtaí sa tír. Ní héanam tábhacht na talamhíochta, ach is dóilm go bhfuil réan a bheirimeach a bega gimicht. Má tá, ní ágan sin gur maithan ruda. Tá me fí sásta níos mó airigid a chur isteachs na feirimeach a bega. Ní bheith éon rá éirí astú. Ní éon tíman é chur leat. Tá mór an airigid chur isteach sa talamhíocht sa chundé seo, agus cén tora táir. Is beg lá nach mín feiriméigin ar díal. Cén leis a táir scéal mar sin. Ba chóir na feirimeach a bega chur le chéile, a gwi go bhéad fí maireachtáileartha. Agus dá monófaí monarcha, déad fí na daoine déireach as a talamhíocht a ostú. Ceacht a daichead, an daicheadú ceacht. Cead pleanála le haimmonachan. Céir de hála nuair a chuise bhisteach san efig fleanála nniuh. Wahí mé nach fáilte ach daicheal a bhí acaróin. Chuirn cléireach óghain na go duine sin, a dasach báide, agus nuair a chasamar leis an efigech pleanála, dúirt sé nach bhéiteach sé rudidir biche rá, go bheiceach sé an plean. Bhí an ceart aige. Ach cattá le déanamh in is seagain. Ba cheartaí ver dús, bainisteoir a meach na cáilíochta ceart aige ostú. Cad is cáilíocht cheart an? Dainilte a meach taithíige ar an obair. Déta mis cór leáil bhuaí sin. Déiteach sibh. Agus nuair a bheith an chóir le feite, beidir eltire chur a gobair. Dhéanacha taltire an líníocht, agus is tócha go bhéachach sé chuige go néanacha tógálaí a chudébir i gceart. Amach inoltóir bhain chomá. Fág faoin eltire sin, ach chuir fógras an nuachtáin a lorg bainisteóra. Tá sé géirí dorcha, nach bhfuil. Lasí mé an solas. Déanaí me sé, tá an scochaire in seo an aicelam. Ceach de daichead a héan, an téanó ceach is daichead. Na gael. Caitheann na tháinig na gael go héireann. Tá fianna se an go bhfuil daoine in éireann leis na mílte bliain. Ní fis caitheann na tháinig na gael an seo, ach síl an údaráidithe gur timpeall na bliana 350 ribh Chríost a tháinig siad. Ba daoine ard a fianna iad na gael, I gcomparáid leis na daoine a bhair I neisceart na hórpa fadó. Bhí dúil mhór ag na gael san iliocht agus a litríocht. Mar an cuid den tean litríocht go dtí an láinniuh. Bhí eilúint bha ortha in obair láimhe, agus is ama íorsma dá saothar sa bhúsaim náisiúnta agus an áitina eile.
Bhí cáil an léin na gael fud na hórp fad, agus bhíoh trochtáil siúlacha leis na cineacha a bhí chur futhas an Eorp agus a dúisgurt na Hafraice. Chlach na gael leis I greidirh nó nuair a tháinig an chríostaíocht go héisin. Chabhra siad go mór chun an creidirh a lethe I measc náisiún eile. Inniu féin tá na mílte gael dóireacht na mission. Ceachta dachiad a dó, an dó ceachtas dachiad, star. Tháinig na lochlanna go héireann agus rinne siad slad ina lán áitina fud na tíre. Níor éirí leo an tíre smachtú ach bhunaigh siad Baltimóra náitina. Cuireamh deire le na réim I cachlóin tarmh, láimh le baile clia sa bhliain 10-14. Bhí lochlanna go áirithe thaobh na ngáil sa chaisín, agus bhí gael áirithe thaobh na lochlanach. Maireann cuidmhá de na bailte sin go fóil. Maireann freisin cuid de na hanimnecha a thug siad ionaid éagsúla fud na tíre. Agus nóí maireann slint